Lapu ke netum GS lo, APHLC Central Committee. Kardom. Pini alangli risomar ason yo. Arje bolot tot la. Risomar kalilo, sarmar lo. Sarmar lo sita apa ke? Arje bolot tot risomar ason la. Support itu tano. Itu tano. Oke. Diphu LA President sir, Teron sir. Kuat ini bangke. Tuchinghon Kro sir. Halo. Coba pamina sir. Oke, amen chingdelo. Philip Hanse, Deopani constituency. CC arpu ke? Arpu ke Bidisha. Bidisha. CC along. CC along, oh. Pu ini tu Phuloni along chinghon nai, CC secretary. CC secretary, kalang. Ilitum isi lo. Oi, oi. Phuloni constituency pen di. Kalang lo. Choro lo sir nangli, chetong apot. Oi, oi. Non, men sir. Kachini lo bonte. Amen nang pudam sir. Borsing Timung. Borsing Timung. Acha, acha. Choro nangli ke sir chikri botor khei longri apharman di. Lahelo, kalang, khei apharman si. Apor chipi, jakong ban pen di. Didi suri don pen pin bot, choro lo. Arnam hejumi pedona nanglitum. Kurvangthu de. Family lo. Ani atum aphan isi video de ho. Khei longri apharman chedan, chepaduk atum lo, ani atum lo, apai atum lo. A video bot thap ya de ho. Latum henlo, khei longri apharman. Song ani atum. Oh, ni. Isi kami ni pi. Oh, pini nangli arpu an mepik. Oh, chot pamen nang hako. BDP amei along bang ok ave lang bong ta ave he. Chinthong. Hema, hema jemang. Shooting vek nangpo non. Non shooting na. Kya basa ho? Oh, sir. So peme peme judha. Dam kiru kethai mepik ta. Oh. Choro lo, choro nai, choro nai. Oh, are pik he je long yo. Borjan, borjan arat aphan choro nai. Choro nai. Ok an nanglitum aphan di, ok ta do di, lang ok ta do, ta ok ta do. Choro nai. So, president ke hai. Oh, kardom ho, APHLC kardom de. Oh. Hanse sir aphan choro pik nai. Kardom, kardom. Khei longri ajoine 30 crore. Bokajan yo, kerang. Ning rongpik. Bokajan a leaders atum tangkring. Tangkring. Lahenlo. Neli ason 30 crore ende isa. Kami ban. Ani ban ning doi tini ne 30 crore sacrifice ke lake lo ahok alangli. Khei lok de bino. Lapen alangli along arnam hejume the, hejume the. 30 crore jadi non EM claim of the long la. Longle la. Ahok la. EM ningkan pho claim ta 30 crore long la. Oh. Ahok la. Bikram Hanse sir along charli nai do lakh thepik thang ya. Neli ke. Perfect example, great example. Neli ke un-edet jibon. APHLC along do de unji. Unji, unji. Tunggu sa. Yo. Rong rong sa ho. Tunggu deh. Bang itum CC along risomar solo la. CC along risomar solo. Under, non under 18 along football papathilpo. Acha, acha. Dehradun. Dehradun. Dehradun solo. Secretary of Law Central Committee, Samson Teron sir, handsome pik alangli. Lamthe si pi, thanji ma ho, pi pusi pini dak nangtum an pecholo. Itum kemang abangke itum edet elongri jok nangji. Lasi laso bahap aphansi non kevangji. APHLC 6 Foundation Day abangke, ikim kerang arni abangke Inghan Adong, LAC, mane Bokajan LAC pensi, ilitum talon ponpo. Lasi ning thelo, kadokave kethe keding atum, lapen khei longri longpat kachinghon det a-Karbi lapen akaprek a-tribal atum an ke, January 21 arni abangke Jakong Horang armu do-an pen, thidat do-an pen nangpa-ongdunpo ba, khei kacherai komji aphan labangso amei mate kekim kerang arni nangdunpo pusi neli ahin pen tame ning theparpik pen nanglitum aphan nangchoningri lo Karbi Anglong. Pen nangliphan choro ingtung sir, nelitum BJP ruling amei along pen along an ke aphi lam lo ok an ke lang angbong ta pini rat pahangjo di. Bonta nanglitum pini ruling avepin, nanglitum khei longri chinghon ajoine ok an lang ok ta do, pha ok ta do, ekdom aning rong pro, kadokave an arat ke-ong ta jo. Lasi nanglitum aphan choropik lo sir. Lasi ladak neli chorodun ingtung, phak ok, ladak mane ning keme pen, contribution do, well wisher pen, la Sarupathar constituency pen, Semtor Phangcho. Semtor. Alangli phak ok lin kep alangli ahin pen, acha, nangpidunlo pini kecho aphan. Lapen ex candidate lo Sarupathar Bapuram Terang, alang ahin pen ta poisa 2,000. 2,000. Nangpijirdunlo, lapen, lason thakthaksi, jirpo atum tame mane 1,000, mane 2,000 labangso program aphan nangcherapdun pen ning keme pensi nelitum pini pachunponlo. Mane lang abangke Lang nangpadordun abangke Bhaiti Ingti pulo. Alangli pensi nangpadorponlo lapen chair table abangke Soitom Rongpi pensi nangpadordunlo. Lapen lang abang ako ex women a president dak Borjan pen amalo alangli ta cartoon phobak do lang. Oh, oh, oh. Amatsi pini a program abangke success lo. Tanglo chorolo contribution do-an atum aphan tame, korte ingjir atum aphan tame la. Nanglitum ahok akam keklem, dei, ahok asai keklem, khei longri apharman aphan chedan binong pu rat atum chinisi nanglitum aphan rapdun. Lalo. Jela nang rapdun aphan ta choro ni, lapen nanglitum ahok asai keklem pen pota nanglitum aphan choro pilo sar dei. Okay.